Эфирде Эресейни радиосуну Къарачай бёлюмю. Кюнюгюз ашхы болсун, сыйлы жамагъат. Кёзюулю бериуюбюзню башлайбыз. Студияда журналист Къоркъмазланы Салима, пультда ишлеген режиссёр Аджиев Мурат. Таулу журтубузда бу кюнледе бир ушагъыулу иш болду. Адетдеча, белгили жамагъат къуллукъчуну, жазыучуну, суратчыны, Кърымшаухалланы Пашаны жашы Исламны туугъан кюнюнде «Кърымшаухал окъуула» деп, Исламны эсге тюшюре жыйылыу болду. Бу жол тюбешиу Тебердиде Кърымшаухал улуну музейинде тюл, республикан аралыкъда ётдю, филармонияны мекямында. Бу жолда бери Къарачай-Черкес Республика бла Къабарты-Малкъар Республикадан жамагъат къуллукъчула, алимле, жазыучула, суратчыла, артистле, журналистле келген элле. Бу тюбешиуню баш мураты олду: эки къарнаш миллетни, къарачай бла малкъарны тин байлыгъын ёсдюрюу, тарихин, фольклорун тинтиу, не жаны бла да биригип ишлеу. Бизни белгили адамыбыз Кърымшаухалланы Ислам Толстойну жолу бла баргъанды, аныча оюмланы жакълагъанды, адамлыгъы уллу болгъанды, бай бий болгъанына да къарамай, ишде, жамагъат жашауда алда баргъанды, кеси жашау жолу бла юлгю кёргюзгенди. Жамагъат ишде, илмуда, экономикада, адабиятда, санатда энчи ызын къойгъанды. Ол себепден Кърымшаухал улуну майдалын алгъанла да Ислам бийни жолу бла атлай, ол санагъатлада жетишимли болгъанла болуучандыла. Бу жолгъа дери илму ушакъла болуучан элле, бу жол оразаны заманда бир аз къысхартыргъа керек болгъанын айтады. Ишни баргъанын къалайгъа санадынг деген соруума жууап бере бу Кърымшаухал окъууланы къурагъан алим, тарихчи Хатуланы Рашид. Биз быйыл этгенибиз, мен ангылагъаннга кёре, энди ма комитетни иши бла, къымылдауу бла тап этген деп турама. Ол планнга тюшген хар иш барысы да толгъанды. Чакъырылгъан адамла барысы да келген элле. Ну, былтыр ётмеген эди, былтыр эки республикада юбилейле болду да, 100 жыллыкълары эки республикагъа, ол себепден анда да, мында да былай заман табылмай къалды. А быйыл эки жылгъа берилген саугъаланы тутдургъанбыз къолларына лауреатланы. Къысхартханыбыз олду, Кърымшаухал окъууланы бардырмай, бусагъатда саугъалау бёлюмюне келгенбиз. Саугъалау бёлюмю 13-чюдю, 14 жылны ичинде. Не ючюннге десенг, бусагъатда ораза айды. Ораза айда къыйынды. Кесинг да эслеген болурса, барсанг анда къыйынды неме этерге. Сора 2-3 сагъатны олтуруп сёлешесе, хо, сёлешип турургъа бир да къыйын. Артыкъсыз да былай жылы келген адам болса, илмучуланы ичлеринде кёп адам барды аллай. Ол себепден жолоучула да, сёз ючюн, Тебердиге, Нальчикден Тебердиге бир жанына 4 сагъатды. Ары 4 сагъат, ызына 4 сагъат болса, 8 сагъатны жолу да бир да къыйынды. Жаш адамгъа да къыйынды барыргъа, жылы келгеннге андан да бек къыйын. Ол себепден биз былайда шахарны ичинде этейик да, Черкесскени ичинде. Ол заманда андан келгенле, Нальчикден келгенле ишлей, алагъа тынч болур деп. Ол себепден мында этген эдик. Мен ангылагъаннга кёре, энди барысы да жаш тёлю къысылып барады бу ишге, жууукълашып. Мен ангылагъаннга кёре, биз къауум, биз тёлю ишин, немесин тамамлап, буланы къолларына берир заман келген деп турама, Аллах айтса. Биз да болушурбуз бир жанындан, оюм этербиз, оноу этербиз. Билек таянч болурбуз алагъа да. Аллах кюч-къарыу берсин мындан ары. Биргелей, Аллах разы болсун. Айтханыбызча, ал жылында илмуда, адабиятда, санатда, жамагъат жашауда, экономикада уллу жетишимле этгенле тыйыншлы болуучандыла Кърымшаухал улуну майдалына. Будайланы Мустафаны жашы Назир илмуда уллу жетишимлеге жетгенди. Онглу алим эди. Къарачай-малкъар тарих бла этнографияда уллу иш этгени ючюн тежелген эди Ислам бийни майдалына. Будайланы Назир, жандетли болсун, кеси саулукъдан тежелген эди, не келсин, алыр кюннге жетмеди. Жашы алды Назирни саугъасын. Илмуда уллу жетишимлери ючюн, къарачай-малкъар тилни айныууна къошхан юлюшю ючюн, аны бла байламлы талай китап чыгъаргъаны бла филология илмуланы доктору Эркеланы Пахаратны къызы Фатима ие болду Кърымшаухал улуну майдалына. Къарачай-Черкес илму-излем институтда миллет тилле бёлюмню тамадасы къуллукъда ишлейди Фатима. Бу саугъа сеннге не затды деген соруугъа Фатима былай жууап береди. Салима, сау бол, мени чакъырып, меннге сёз берип, передачаны этгенинге. Мен Исламбий Кърымшаухаловну медалын алгъаныма, мени этген ишлериме, миллетим ючюн кюрешген къыйынымы миллет кеси багъа берип, миллетни ичинден айтылып тургъан, миллетин айтдырып, кесини тукъумун да айтдырып тургъан Исламбий Кърымшаухалов бизни просветителибиз. Искусство жаны бла да, промышленность жаны бла да, литература жаны бла да, кеси сурат салып, живопись жаны бла, не жаны бла да бизни миллетни ёрге культурасын сюеб кетген. Ол огъай эсенг, Ленинградда ол Романовланы тюбюнде ол служить этген Кърымшаухаловла сепараторлагъа дери келтириб, бизни миллетге келтирген этгенле. Атларыбызгъа, бышлагъыбызгъа, сютюбюзге, бизден чыкъгъан затлагъа патентле этигиз деб биринчи ол айтханды, артда башха адамла урламазча. Кърымшаухалланы тукъум онглу тукъум, миллет аллыбызда тургъан тукъум. Сора бизде Кавказ къазауат болгъан заманда ол акъ байракъны алыб келиб, аманатла бериб, алай тыймаса къазауатны, ол Кавказ къазауатда бизни джугъубуз да къаллыкъ тюл эди, бир кесек миллетчик эдик да ол заманда. Бизни миллетни джакълагъанда, бизни культурабызны ёсдюргенде Исламбий Кърымшаухалов, хаманда аны этген ишлерин окъусам, андан юлгю алыб, аныча болалсам деб, эм сюйген просветительле миллетибизге болгъаны себебли, мени заслуженный деятель науки Карачаево-Черкесской Республики, бизни республикабызгъа медалым барды. Дагъыда «За заслугу науки» деб орденим бар. Дагъыда эки медалым бар. Но меннге ма бу медалны эм багъалы, эм бек сюйюб, эм къууаннган саугъамды. Ол да Исламбий Кърымшаухаловну атын джюрютгени ючюн, бизни миллетибизге кирсиз иннети бла, ачыкъ джюреги бла, кёб тюрлю фахмусу бла миллетни джараб, атын атдырыб, миллетибизни сыйлы этиб кёлтюртюб кетген адамны аты бла медалыма мен ёхтемленеме, къууанама. Мен ол кюн медал алгъан кюнюмде анамы адамлары, атамы адамлары, тенглерим, Салима, сизге да энчи сау бол дейме. Къаракётланы Индира, къайдам, ишде биргеме ишлеб тургъан Хаджиланы Мадина, Байрамкъулланы Аминат, Шамалланы Фатима, Мамчуланы Фатима, Джантеланы Джульетта, ма ол къызларыбыз Бердиланы Заур, бары да джыйылыб келиб, бирча гоккала да келтириб, бары да кёлтюртюб, джууукъ, тенг да ёрге сюелиб, меннге тыйыншлы болуб ол медалны бергенлеринде, биринчиси кёлюме келгеним, анам, атам сау болуб, мени бюгюн кюнюмю, мени миллетге да джараб, миллетге чыгъаргъан китабларыма да миллетим меннге багъа бериб, кесими районумдан адамла келиб, ана къарнашым Чотчаланы Аубекир, алайда район тамадада ишлеб тургъан Гынаева Ася кёб джылланы ишлейди, Хубиев Али, Алиева культура джаныбызны кёлтюртгенлей, мен сабий замандан да бир аламат адамды, юйдегилери бла алайла бары да. Ма ол иги адамла мени районумдан келиб, мени районумда къалай болгъанымы, кимни юйдегисинден туугъанымы, мени къаллай адамым болгъанын барын да багъалатыб, сый бериб, атамы тукъумун да айтдыртыб, къайдам, саулай ротуму атын да айтдыртыб, этген ишим да белгили болуб, барына да багъа берилген магъанасы болады да медалны бергени. Сора ол къарачай просветитель болуб, именно аны медалы болгъаны ючюн мен андан бек джукъгъа къууанмагъанма, аллай насыблы да кюнюм да болду. Эгечим, адамым, къайдам, мени джууугъум, тенгим, элчилерим бары да, бары да алгъышладыла, кёлтюртдюле, тенглерим да, бек сау болугъуз. Багъатырланы Шахриза Алийни къызы «День республики» газетде ишлей, журналистика ишин да деменгили баджарады. Назму джазыуда бек мийикге чыкъгъанды, таймаздан китаблары бла къууандырады окъуучуланы. Талай суратлау китабы бирден чыгъыб, къарачай-малкъар адабиятны ёсюмюне къошхан уллу къыйыны ючюн тыйыншлы болгъанды адабиятдан Багъатырланы Шахриза бу саугъагъа. Бу саугъа меннге биринчи миллетим бла бирге болгъаным. Энди башха заманда да миллетимден айырылгъанма деб ангыламайма. Алай болса да, быллай заманлада бек ангылайса къайдан чыкъгъанынгы, ким болгъаны сени, къайсы болгъаны сени ёзегинг. Меннге ол магъанадады ма бу саугъа. И дагъыда былай алыб къарасанг, онглу адамлагъа теджегенлерин сени, онглу адамланы, буруннгу адамланы, Кърымшаухалланы Исламчалагъа айтама. Бу медаль, аны аты бла айтылгъан медаль, ол аллай магъанады, мен ангылаб. Сени Исламгъа, Ислам бийге тенг этелле. Ол себебден ол меннге уллу джууаблыкъ энди келир кёзюуге. Узакъ алан болсун, Шахриза. Аллах разы болсун. Миллетибизде не къадар кёб болсун онглу адамы да, хорламлары да, онглу адамларыбыз, миллетибизни айтдыргъан адамла, саугъала алгъан, бизде республикада боламыды, къайдам, дунияны башында къайда бола эсе да, Аллах разы болсун. Амин, Аллах. Сабанчыланы Арипа Алийни къызы, Къабарты-Малкъар телевиденияны тамадасыны орунбасары, миллетини тарихинден онглу адамларыны юсюнден таймаздан кинола къурагъанлай, ёчлю орунла алгъанлай турады. Бу джолда къазауатны заманында этген джигитликлерин кёргюзе салгъан киносу ючюн ие болду Кърымшаухалланы Исламны майдалына. Бар дунияны башында не саугъа бар эсе да, ол саугъаланы бек башы ол кесинги миллетинг, къарачай-малкъар миллет сени этгенинге багъа бичгени, алай ол этген адамланы, къыйынлары кирген адамланы къатында мен джууукъ да бармайма. Аны ючюн джюрегимден уллу разылыкъны айтыргъа сюеме. Бу саугъаны къурагъан адамлагъа, бу саугъаны эслерине келтирип, аны джашаугъа сингдирген адамлагъа джюрек разылыгъымы айтыргъа сюеме. Чыгъып сахнада да айтхан эм, энтта да къайтарып кетейим. Бу саугъаны алгъан адамланы барысын да бирге бирлешдирген ол не эди? Бизни бу миллетибизни кёчгюнчюлюкге кетип, бар хазнабызны тас этип, ол хазнаны джангыдан бери къайтарыргъа кюрешген адамладыла. Ол хазнабыз бизни толуду. Бизни халкъыбыз аз санлы халкъ болгъанлыкъгъа, аны хар неси да топпа-толу болгъан аллай миллетбиз да, биз ол хазналарыбызны артха къайтарып, ёсе келген тёлюге: «Ма къарачыгъыз, биз къаллай ызыбыз барды бизни, бизни къаллай тарыхыбыз барды. Сиз да быланы тас этмегенлей, бу джаухар минчакъланы бирге тизип, мындан ары барсагъыз, къарачай-малкъар халкъ юзюллюк тюйюлдю. Ёргеден ёрге, бийикден бийик бола барлыкъды», — деп айтырыкъ адамладыла. Ызы къалын болсун саугъаны. Сау болугъуз, разы болсун Аллах. Саракъулланы Асият Мазирни къызы, биринчи къабарты-малкъар телевидениени редактору, адабиятха уллу юлюш къошады. Къарачай-малкъар миллетни онглу адамларыны юсюнден бериуле къурагъанлай, джазгъанлай турады. Ма бу джолда санатны устасы Геляланы Рамазанны юсюнден чыгъаргъан магъаналы китабы ючюн тыйыншлы болгъанды Кърымшаухалланы Исламны майдалына. Бу саугъаны манга былтыр Биттирланы Тамара айтады. Мен сени мындан, Къабарты-Малкъардан саугъагъа кёргюзтгенме, дейди да. Энди мен муну юсюнден биле эм, билмей а, алай уялгъан иш этгенем, абзырагъан да этгенем. Тамара сау болсун. Биз Тамара бла эртдеден бери ишлейбиз бирге, кёп бериуле этгенбиз. Алай туура былай бу саугъагъа кёргюзтюрюкдюле деп, аллай хапарым джокъ эди. Аны себепли мени тийишли кёрюп бу саугъагъа, Тамара да кёргюзтгенине, мында Къарачайда да угъай демегенле, ол тийишли деп алай кёргенлерине бек разыма. Айтып кетдиле, биягъында биз да телевидениеден келип турабыз да, алай айтдыла, Кърымшамхаллары ала Къарачайдан, аны анасы, Исламбийни анасы, ол бизден болгъан. Орусбийле. Да, Орусбийладан. Сора дайым да айтабыз да, Минги тауну этегинде эки миллет. Ол эки тарих, ол бирлик бизде къурумайды. Ол мени къууандыргъан аллай бир иги затды. Арабызда бу бирлик, бу татлылыкъ, бу бир-бирини ангылау, бир-бирини тутуу не заманда да бола келгенди да, мындан ары да ол кёп джылланы болсун. Бирликде тирлик дейдиле да. Биз бир-бирини тутсакъ, бизни башха зат хорларыкъ тюйюлдю. Кёчгюнчюлюкде да бирлик болгъанды. Не заманда да бирлик хорлагъанды. Алайды да, мындан ары да кючюбюз кёп болсун, бу къарыуубузну, бу кючюбюзню Аллах къызгъанмасын. Амин, Аллах. Ызы къалын болсун саугъаларынг, Асият. Сау болугъуз. «Къарачай Хорс» деген аты бла къарачай атланы сакълауда, игилендириуде, илму джаны бла тинтиуде ишлеген ассоциация селекцион аралыкъда къурап, иги къуманлы атланы кърал китабыны къарачай атланы юсюнден джетинчи китабын, томун хазырлагъаны ючюн тыйыншлы болгъанды Кърымшаухалланы Исламны майдалына. Капушланы Тамара Лутну къызы, экономика илмуланы доктору, джамагъат ишле бла таймаздан кюрешеди, уллу джетишимлеге да чыкъгъанды. Саулукъларында кемликлери болгъан сабийлеге деп фондла къурап, аланы юсю бла ол сакъат сабийлеге бир талай болушлукъ этеди. Бир джылны ичине 12 миллион багъасы, ачханы къайры кетгени бары кёрюнюп, болушлукъ болгъанды сакъат сабийлеге. Ол инджилгенлеге керти болушлукъ этгени ючюн тыйыншлы болгъанды Тамара Исламбийни майдалына. Тамара, сеннге бу майдал не затды? Бизни ишибизни, биз сагъыш этгенча, гитче ишчигибизни миллетибиз кёргенибизге бир да багъалыды. Биз ауругъан сабийлеге болушуп, аланы джашауларын тюзетелгенибизни башхала эшитип, бизге болушлукълу болсала, ол бизге бир да багъалы боллукъду. бизде, миллетибизде алдамайын, урламайын, тырнамайын, адамгъа игилик келтиргенни джангы ёсюп келе тургъан тёлюле билгенин, кёргенин, эшитгенин бизге андан багъалы джукъ да боллукъ тюлдю. Мамчуланы Хызырны джашы Къарча «Мон Эльбрус» деген къарачай театрны суратлау джаны бла башчысы санатда этген джетишимлери ючюн саугъаланды Ислам бийни майдалы бла. Къулакълары эшитмеген сабийлеге биринчи болуп спектакль кёргюзгенди, алагъа деп театрал санатдан школа ачханды. Бу саугъаны меннге къулакълары эшитмеген сабийле бла ишлегеним ючюн бергендиле. Не этгенме десегиз, эшитмеген сабийле къарачай тил не болгъанын билген да этмейдиле. Аны бла, ол сабийле бла ишлеп, орус жестовый тилни къарачай тилге кёчюрюп, сабийлеге къарачай сёзлени ангылатып тебрегенме. Бусагъатда къарачай сабийлеге театральный школа ачып турабыз. Келип, юретип къарачай тилге. Ансы бир кере кёргюзгенден не барды? Бусагъатда къарачай тилни къулакълары эшитген сабийле да унутуп баралла. А бу сабийле кеслери юйде тилни эшите тургъанмылла, ке билемилле, ангылаймылла сени кёчюргенинги? Юйде эшитгенле деп айтырча тюлдю. Алай а бир-бир сабийле, сизге айтыргъа, къарачай сабий болгъанларын билген да этмейле. Орус жестовый тил бла сёлешип тургъандыла. Юйде ангылатхан да этмейле сабийлеге, сен къарачайлыса деп. Ангылаталмайла. Къаллай бир сабий барды республикабызда къулакълары эшитмеген къарачай сабийле? Энди сабийлени айталлыкъ тюлме, барын да бирге алып, къартланы да, джаш тёлюню да алсанг, бир 2000 адам чыгъады. Алагъа да Аллах саулукъ берсин, сеннге да Аллах кюч-къарыу берсин мындан ары да. Бек сау болугъуз. Шам Малкъарда Джанкъылычны къанаты, джая болуп Къарачайгъа ауады. Къарачайны марал джангур джокъласа, мындан барып Малкъарда да джауады. Эй, эгизле, биз бир сютню ичген, Минги Тауну эки башыча. Биз ёсгенбиз булут къойнунда, бир ананы эки джашыча. Биз ёсгенбиз булут къойнунда, бир ананы эки джашыча. Къалмат джашау бизни сынар ючюннге, къыйынлыкъла, тыйгъычла да кёргенбиз. Дагъан бола бирибизге бирибиз, биз алагъа бой бермейин келгенбиз. Эй, эгизле, биз бир сютню ичген, Минги Тауну эки башыча. Биз ёсгенбиз булут къойнунда, бир ананы эки джашыча. Хар къуруда алтын бирча турады, къонмаучанды бу пикир да манга. Тюзлюгюбюз къыбылама джулдузду, бюгюлмейин, сынмай чыкъдыкъ биз тангнга. Эй, эгизле, биз бир сютню ичген, Минги Тауну эки башыча. Биз ёсгенбиз булут къойнунда, бир ананы эки джашыча. Биз ёсгенбиз булут къойнунда, бир ананы эки джашыча. Мындан ары биз озарыкъ джолланы, Тейри джарыкъ турсун хаман джарытып, джазыу чархы тохтамайын бурулсун, къарнашлыкъны керти ючюн танытып. Эй, эгизлерибиз бир сютню ичген, Минги тауну эки башыча, биз ёсгенбиз булут къойнунда, бир ананы эки джашыча. Биз ёсгенбиз булут къойнунда, бир ананы эки джашыча. Эй, эгизле биз бир сютню ичген, Минги тауну эки башыча, биз ёсгенбиз булут къойнунда, бир ананы эки джашыча. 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 Муну бла биз бюгюннгю бериуюбюзню бошайбыз. Эсен болугъуз, сыйлы джамагъат.